Ой, тишей, передача почалася. Ну что, повитаемся по-нашему? Я поспробую. Читатине. Так? Усё правильно. Лайшина. Гэта я сказал привитанием. Добрый вечер, сябры. Мы с Бусликом придумали секретную мову. Каб ніхто нас не зразумеў. А мы ведаем секретный код. Тёма, а може расскажем про яго гледачам, каб яны нас разумелі? Гледачам? Ну, добра. Только я не Нестору не гугу. А то что ж гэта за секретная мова, калі ўсе яе ведаюць? Добра, Яне і Нестору не гугу. Сябры, слухайте. Каб атрымалася секретная мова, трэба до кожнага складу дадаваць ці. Напрыклад, слово прывітання будзе гучаць так: ці пры, ці ві, ці та, ці не. Зразумелі? А мое имя будет не Тёма, а Чичотима. Чичотима. А мое Чебутислик. Чичотима. Тихотидем, тягутиять. Тихотидем. Сябры, вы зразумели, что мы сказали? Мы идем гулять. Тягутилять. Так. Идем. Эй, привітання, сябры! Усім салют! Ці прицівітітатіні! Я не ведаю, а куди гэта вы собраліся? Тягутилять. Что? Тягутилять? Тя-тя. Нічого не розумію. І я. Оторвалась. Здорово. Ды што гэта з вами? Можа, вы забылі ўсе словы? І вам трэба вучыць іх нанова? Так. Ну что, растлумачим им? Это не нам, а вам учиться треба. Бо ми говоримо на секретній мові. И без специального кода вы ее не зразумеете. Ага. Ух ти, секретна мова! А нас навучыце? Не! Чому? Бо что это за секретная мова, калі ўсе яе ведаюць? Чиха-чидям, чебучислик. Тихотидем, тетётима. Ой-ой-ой, подумаешь, тетётиха. Ну і не кажыце. И носитесь со своей секретной мовой. Тады, Яна, мы з табой сваю мову прыдумаем. Класс, Нестор, ты малайчина. Мы прыдумаем такую секретную мову, што яны ніводнага слова не зразумеюць. А які у нас буде спеціальний код? Слухай. Здорово. Усё зразумела? Усё. А нашим сябрам-гледачам расскажем, у чым секрет? Вядома, ім же трэба нас разумець. Мы у словах будем пераставляць склады. Апошні стане першым, а першы апошнім. Напрыклад, Яна будзе гучаць як Ная. Ой, класс! Я Ная, а наш Нестор Тарнес. Тарнес і Ная. Гэта добра. И что, чизачий смех? Ці вече до чию? А, Ликбус прийшов. І Матьо. Матьо і Лікбус, ай не могу. Що гэта з імі? Я ведаю, что говорить не зразумела. Так, Яни не розуміють. Ні ганавод, Ніводнага слова. А-а-а. Тёма, по-моему, яны свою секретную мову придумали. И зусім не такую, як наша. И что теперь будет? Ні ми їх, ні яны нас зразумець не змогут. Ну, я так не гуляю. Збирались из них посмеяться, а теперь выходит, что яны нас обошли. Обошли. А ведаеш, чому так атрымалася? Чаму? Бо не трэба было сакрэтнічаць. Яны ж нашыя сябры. Трэба было ім адразу ўсё расказаць і гуляць разам. Эх, сапраўды. Ось і атрымалі. Як кажуць, што пасееш, то Той і пажнеш. Трэба выправляць сітуацыю. Як? Объявляем перамирие.
Ликбус и Матё. Женя, проси. Ходім. Ой, ви чого? Ну, чего, мы пришли мириться. І пробачення И просіть. готовы открыть секретный код нашей мовы. Ну что, Яна, приймаємо їх мір? Приймаємо. Ура! І так само розкажемо, у чим секрет нашої мови. Здорово! Рассказывайте худшее. Ні, ви перші. О, стоп. Об'являю мультпаузу для наших лепших сябров глядачов. А під час я і розкрию усі наші секрети. Згода. І все одно ви перші, бо перші почали. Ну что, глядим? Ну ось і все. Мультик скончився. Всі помирилися. Секретная мова болі ні для кого не секрет. Почекайте, ми ж не зробили яшчэ одну важную справу. Якую? Сьогодні ж День оборонців Айчини. І нам просто необходимо переживати їх усіх со святом. Мінавіто так. Тоді ми віншуємо вас, поважані тати, дядулі, до речі, усі оборонці. І тебе, Нестор, віншуємо. Дякую. І вас, хлопчики, со святом, бо ви ж будучи оборонці Айчини. Ну а зараз час рихтуватися до відпочинку. Давайте развітаемся по-нашему, по-секретному. Ой, і по-нашому так само. Так. Ті да, ті браті нач, ті ся, ті бри. Что в перекладе значится добраноч, щабры. Ті вайби, кічиндзял і кіп-чихло. Що у перекладі значить «бывайте, дівчинки і хлопчики». Добраніч. Добраноч. Добраноч. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стражи, спят машины в гаражи. Ты так само, каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, в очаня ты закрыт.